Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning Jun shata praw 6 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Sam mung Muse ginra kata ndai laman kashun kashe manghkang jahkring hkring byin nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Muse ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt lam ni galaw ai sha n-ga, mare masha ni shimlum lam nga ai de, hkawm sa hkawm wa lam hkan kashun kashe manghkang jahkring hkring byin nga ai gaw, mung mare masha ni a matu grau nna hkrit tsang hpa byin nga ai lam Muse kaw bungli galaw let nga ai mung sha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Muse kaw ndai Jun shata praw laman sha pyi mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai hkrunlam ntsa, mawdaw singke hpung ni hte manu jan ai arung arai ja gumhpraw ni hpe kashun kashe galaw nhtawm, sanat hte jahkrit shama shagyip shageng ai lam ni jahkring hkring byin ai re hpe chye lu ai. Muse ginra gaw Myen hpyen gumshem dap hte laknak lang, pawng pawng hpyen hpung ni law law nga ai ginra mung re majaw, ndai zawn mung sha ni hkawm sa hkawm wa galaw hkrunlam hkan, ya na zawn kashun kashe lam ni jahkring hkring n byin hkra, shimlum la ya na hpe ginra masha ni myit mada nga ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Namti kaw nga ai RC hpyen yen kyem hte KBC hpyen yen kyem kaw karum ningtum n lu ai aten galu na wa sai majaw, lusha yak hkak wa ai lam hpyen yen mung sha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai hpyen yen dabang ni hta dai ning kaw na gaw n-gu hte kaga rung rai karum jaw ai lam hpe jawm kau ai rai nna, shata mi hta htinggaw langai kaw Myen gumhpraw chyat 2000 karum jaw nga ai rai tim, dingyang n lu karum jaw ai lam hpyen yen dabang masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen mung masha ni gaw shawoi shaning hkan hkauna mam hkai ten hta shani kachyum bungli mai galaw ai rai tim, dai ning kaw na gaw mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, hkauna mam i galaw ai masha mung nau n nga wa ai re majaw, galaw lu galaw sha, tam lu tam sha yak hkak wa nna, jinghku kata mayak hpe hparan na matu hte shat lusha na matu pyi yak hkak nga ai re nga nna, Namti hpyen yen hpe yu gawn lajang lawm nga ai ni tsun ai re. Ya ten hta Namti Lambraw Yang kaw, Kasung RC hpyen yen kyem, Zupmai RC hpyen yen kyem hte Pangsau KBC hpyen yen kyem ni nga ai rai nna, kyem masum pawng yang, hpyen yen htinggaw 180 jan nga ai re lam shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Sinna ginwang ginjaw masat 2 dap ba kata masat yan langai, Jere hpung jat hte Jere nnan shalat wunkat hpaw hpawng lamang hpe, Jun shata praw 5 ya jahpawt hkying 7 AM aten hta Sinna ginwang ginjaw Up Hkang Rung, Zuphpawng Gawknu kaw galaw la lu sai re. Wunkat hpawng lamang hta Adip Aw Shijep Salang Kaba Sabaw La Zau kawn, amyu mungdan magam bungli awng dang na matu, rung Jere greng grak ra ai lam hte, kung kyang hkra hkaja sharin hkam la nna, tachyut galaw chye ra ai lam magup hpaji jaw shatsam mungga shaga ai re. Hpawng hpaw lamang hpe Jere wunkat lung na magam gun marai 34 hte, dap ba, dap ba kata na magam gun kaji kaba, marai hkun yawng 54 sa du shang lawm ai hte, hpawng hpe hpaw la lu sai lam Sinna shi shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.